siŵr bod rhaid fi wisgo rein. Gret. Ti wedi ffeindio'r gogl tro'n 3,000. Watch o beth ti'n mynd, Rhys? Fi'n trial. Just dau gwpan wedi tapo dy gilydd y rein. Ie, a golchi, ti wel? Ond pam taw fi sy'n goffa gwisgo nhw? Wel, nes i sôn yn gynharach am conau a rodiau, ti'n cofio? O, ie. Mae rodiau hefyd yn bwysig i'n golwg ymylol, neu peripheral vision. Sa'n deall? Wel, dyn ni ddim yn jyst yn gweld syth yn blaen yn ni, nag un. Gyda 2 lyged, ni'n gweld tua 150 gradd. Y stwff na i gyd ar ochr yw'n golwg ymylol. Pa stwff? Wel, yn union. Mae'r gogl tro'n 3,000 yn cyfyngu dy olwg i weld jyst syth o dy flan di. A gewch chi syniad o beth mae Rhys yn gweld, os newch chi hwn. A gewch chi well syniad. Os na fi, hwn. A ni'n mynd i brofi pa mor bwysig yw'n golwg ymylol. Trwy fwyta brechdanau? Na, trwy baratoi brechdanau. Ni'n mynd i gael ras. Mae rhaid paratoi 2 frechdan a diod a roi nhw ar ein hambyrddau ni. A ti'n meddwl, achos bod fi'n gwisgo rein, bod ti'n mynd i wneud gynt na fi? Bendant. Dim siawns. Wel, gawn ni weld. Barod? Barod. 3, 2, 1, banda ni. O, bara. Gaws. Pyn o'r pickle. Na, i fi hwnna. OK, sorry. Reit. 1 brechdan. O, mawr. Dwi'n gwneud diod fi nawr, dro. Diod nawr? Fi bron di gorffen, e? O. Mae'n anodd. Ie. Mae rhaid fi mynd i wylo am bethau cyn estyn amdano nhw. Diod. Wedi gorffen. Be? O, mae rhaid fi'n wlyb nawr. Ni'n cymryd ein golwg ymylol yn ganiataol, yn bydde bywyd lot anoddach hebddo fe. Tra bod Rhys yn gorfod troi ei ben i weld pob peth bach, mae fy ngolwg ymylol yn gwneud lot o'r gwaith i fi. Allai ddim gweld beth sy'n nghwmpas i. Rhaid i fi ganolbwyntio'n well. Mae'n anodd hefyd i arllwys diod. Allai ddim edrych ar y jwg ac ar y cwpan yr un pryd. Rhys, mae rhain warthus. Wel, ni ffynu gweld. Wel, nawr ti'n credu fi am bwysigrwydd golwg ymylol? Ydw. Ac o ti'n iawn am y gogl tro'n 3,000 hefyd. Mae'n beth da bod ti'n gallu ailgalchu.